Allah'ım, Rabbim, bu zalimlere karşı bize güç ver. Ülkemizi, milletimize birlik, beraberlik, anlayış, saygı nasip eyle ya Rabbim. Allah'ım, sen bu zalimlerin tuzaklarını boşa çıkar. Sen tuzakları boşa çıkaranların en hayırlısısın. Alo baba. Oğlum, nasılsın? Çok şükür babam. Siz? Fatma'm nasıl? Fatma iyi değil be evladım. Verir misin telefonu baba? Peki, veriyorum. Kızım, Ali Haydar seninle görüşmek istiyor. Fatma'm. Canım, nasılsın? Fatma'm, duyuyor musun beni? İyiyim. Yapma böyle Fatma'm. Bak. Buradan da güzel haberler gelmiyor. Bir de sen yüz çevirme benden. Bir de sen üzme beni. Oğlum, karın hiç iyi değil. Ben de iyi değilim babam. Ben de iyi değilim. Biz de burada boşuna koşmuyoruz babam. Bana soran var mı, sen iyi misin? Neyse babam. Neyse, Allah'a emanet olun. Anamın gözlerinden öpüyorum. Allah'a emanet. Sen de Allah'a emanet ol. Eşim. Fatma'm telefonları açmıyor komutanım. Arıyorum, cevap vermiyor. Zor günler atlatıyor kadın Hafız. Tek başına kadın çocuğunu kaybetti. Haklısınız komutanım. Ne yapalım? Sabredeceğiz. Sen gel beni dinle. Bir iki hafta izin al. Git karının yanında ol. Ben istemiyorum komutanım. İstiyorum ama Hatta bak ne diyeceğim. En güzeli onu da al gel. Bak Erdem Yarbay'ıma. Aldı karısını kızını yerleştirdi otele. Fatma da gelsin, olmuyor mu? olur mu ki? Olur tabii, niye olmasın? Güler abla da var. Bahar da burada. Arkadaş olurlar belki. Allah razı olsun komutanım. Vallahi iyi düşündün. İnşallah razı olur. Olur olur.